Gott kvöld. Það hefur ekki farið fram hjá neinum að í Reykjavík hefur fólk fagnað 200 ára afmæli höfuðborgarinnar. Við skulum bregða okkur niður í bæ en þar hefur Ólína Þorvarðardóttir fylgst með atburðum dagsins. Ólína. Það má svo sannarlega segja að veðrið hafi leikið við Reykvíkinga í dag, enda var afmælinu fagnað hér í miðborg Reykjavíkur við einstakt degur veðurguðanna. Hér úði allt og grúði af iðandi mannlífi í allan dag og að sögn lögreglunnar í Reykjavík má ætla að 60.000 manns hafi verið hér samankomnir síðdegis. Hátíðahöldin fóru vel fram í hvívetna þrátt fyrir mannmergðina og lögreglan þurfti hvergi að grípa inn í atburðarásina. Svo virðist sem hvert einasta mannsbarn hafi verið í sólskinsskapi og staðráðið í að skemmta sjálfum sér og öðrum. Hins vegar myndaðist allnokkurt umferðaröngþveiti umhverfis miðborgina fyrir hluta dagsins því svo virðist sem Íslendingar láti ekki undir höfuð leggjast að setjast undir stýri þrátt fyrir veðurblíðuna. En allt gekk þetta stórslysalaust. Hátíðin hófst þegar klukkan 10 í morgun þegar forseti Íslands, frú Vigdís Finnbogadóttir, kom í opinberri heimsókn til Reykjavíkur og Davíð Oddsson, borgarstjóri, bauð hana velkomna við borgarmörkin ásamt Fríðu föruneyti. Þaðan var haldið til hátíðarfundar borgarstjórnar í Skúlatún 2 þar sem forseti Íslands var heiðursgestur fundarins. Af því tilefni árnaði hún höfuðborginni allra heilla á afmælinu og minnti á að vöxtur og viðgangur Reykjavíkur endurspeglaði þjóðlífið í hnotskurn. Eftir hádegi var síðan haldin vegleg fjölskylduskemmtun í miðborginni þar sem ungir jafnt sem aldnir gerðu sér daganmun. Í Lækjargötunni hafði verið komið fyrir þeirri lengstu afmælistertu sem sögur fara af og var forseta Íslands veitt af hátíðartertunni. Ekki hafði forsetinn fyrrbragðað veitingarnar en almenningur tók til matar síns og virtist kunna vel að meta. Unga kynslóðin gerði sér margt til skemmtunar. Sumir fengu sér andlitssnyrtingu í föndurgarðinum sem komið hafði verið upp við Alþingishúsið, aðrir settust undir árar á tjörninni eða settust undir stýri og reyndu ökuleikni sína. Tónlistarmenn brugðu undir sig betri fætinum, jazzistar og popparar tróðu upp í miðborginni og lúðrarsveitir þeyttu horn og börðu bumbur. Í Hljómskálagarðinum var mikið dýrðir, íþróttir, dans og útigrill. Það má því segja að hver einasti blettur í miðborginni hafi verið fullskipaður fólki. Í kvöld hófst síðan sérstök hátíðardagskrá héðan á Arnarhóli sem sjónvarpsáhorfendum hefur gefist kostur á að fylgjast með það sem af er kvöldi. Henni lauk hér með stórkostlegri flugeldasýningu laust fyrir miðnætti. Og þar sem sól er tekið að halla við sundin blá er óhætt að fullyrða að afmælisbarninu hefur verið haldin hátíð við hæfi. En það gerist ekki nema einu sinni á mannsævi að aldamóta afmælis sé haldið í höfuðborginni. Er þá kominn tími til að Guðni Bragason flytji okkar aðrar fréttir af viðburðum dagsins.